Sarb Rog Ka Aukhad Naam. So this story again is before Bhai Sahib Ji's taken Amrit. And how did they get even more perpak in their faith for Gurbani? So in Sukhmani Sahib we read that Gurbani is the Naam, is the Aukhad, is the medicine to all rog, to all illnesses. Sometimes we don't have the devotion and we start to say that Gurbani can only cure our mental illnesses. It can't cure our bodily illnesses. Bhai Sahib Ji's father, Sardar Natha Singh, was also of this view. So they basically had this view, and they even discussed it with Bhai Sahib many times, that they believe that Gurbani can cure the diseases of the mind, but it can't do anything for our body. For our body, we need medicines and so on. So just adding on a Sakhi here is that Bhai Sudh Singh Ji Ragi, who is a very famous Ragi, he was very close to Bhai Veer Singh Ji. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਆਉਂਦੀ ਆ, I thought it'd be nice to add it, ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਭਾਈ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਗਈ ਸੀ, ਜ਼ੁਕਾਮ ਆ, ਬੁਖਾਰ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਰਣਧੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸ਼ਾਹਪੁਰ ਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੈਡ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਹਪੁਰੀਏ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਗਿਆ। The people of Shahpur, they never get ਬਿਮਾਰੀ. Why are you ill? ਤੇ ਭਾਈ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਰੀਰਾਂ ਦੇ ਭੋਗ ਹਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਹਪੁਰੀ ਹੈ, the people who live in Shahpur, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਦਾ. Why won't I get ill? Everyone gets ill, right? ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਹਪੁਰੀਏ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, because at that time the people of Shahpur were very devoted Gursikhs, and Bhai Sahib ji said, out of every 100 people in Shahpur, 90 of them are Sukhmani Sahib the Nitnemi. ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗੂਗਾ। ਤੇ ਭਾਈ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ said the following words. He goes, ਸੁਖਮਨੀ ਆਤਮਿਕ ਰੋਗ ਕੱਟਦੀ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਸੁਖਮਨੀ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਖਾਲਸਾ ਰੋਗ of ਹਉਮੈ, ਨਾ, it gets rid of our ego. But ਸਰੀਰ ਦੇ ਰੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਸੰਬੰਧ? How can ਸੁਖਮਨੀ do anything for our ਸਰੀਰ ਦੇ ਰੋਗ? How can ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ or ਗੁਰਬਾਣੀ help our bodily illnesses? ਹੈ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ we have to face them. We have to face our illnesses, ਹੈ ਨਾ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਾਗੀ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੜ੍ਹੋ ਭਲਾ ਪਹਿਲੀ ਅਸ਼ਟਪਦੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਪਾਠ। ਤੇ ਭਾਈ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਪਹਿਲੀ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਕੀ ਆ? ਸਿਮਰੋ ਸਿਮਰ ਸਿਮਰ ਸੁਖ ਪਾਵੋ, ਕਾਲ ਕਲੇਸ਼ ਤਨ ਮਾਹੇ ਮਿਟਾਵੋ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤਨ ਮਾਹੇ ਜਾਂ ਮਨ ਮਾਹੇ। ਅਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਭਾਈ ਸੁੱਧ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੰਬਣ ਲੱਗੇ ਅਤੇ ਵਿਚਾਰਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। I've been in Sukhmani Sahib for all these years, and even the first 2 lines of Sukhmani Sahib, I haven't realized that Maharaj is saying ਕਿ ਸਿਮਰੋ ਸਿਮਰ ਸਿਮਰ ਸੁਖ ਪਾਵੋ, ਕਲ ਕਲੇਸ਼ ਤਨ ਮਾਹੇ ਮਿਟਾਵੋ। ਦਾ all the ਕਲ ਕਲੇਸ਼, all the ਕਲੇਸ਼ in our body, ਤਨ ਮਾਹੇ ਕਿਹਾ ਨਾ, ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਆ, ਪਰ ਤਨ ਮਾਹੇ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਤਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਫਿਰ ਇਸ ਬਚਨ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਤੇ ਢਹਿ ਪਏ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਦਲ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ 'ਚ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਔਖਦੀ ਮੰਨਦੇ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਾਖੀ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਰਣਧੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਜੀ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਖੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਨਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਰਬ ਰੋਗ ਕਾ ਔਖਦ ਨਾਮ। ਇਫ ਯੂ ਹੈਵ ਦ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਇਨ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ, that ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਨਾਮ ਇਜ਼ ਦ ਗ੍ਰੇਟੈਸਟ ਮੈਡੀਸਨ। ਅਤੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਵੈਰੀ ਇਲ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਦੇ ਪੁੱਟ them in a special room, they started all the medicines, ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ went with them to do their ਸੇਵਾ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਰਣਧੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਆ, the medicine takes no effect। ਅਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਲੇਰੀਆ was very big as well। so the city ਜਿੱਥੇ ਸੀਗੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਲੇਰੀਆ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ਸ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਸਪਰੈਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਟਸ ਓਪਨ, but in the places which are very built up, these sort of diseases were very common। ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਗਏ ਸੀਗੇ at that time। A lot of people went with Bhai Sahib Ji to help the father, but what happened is
to get any sort of prabandh, you had to go into the city. If you wanted to find the doctors or you needed to get some supplies, you had to go into the city and bring it back to the hospital. And when they used to go into the city, or they had to send a telegram home or anything like that, you have to go into the city. ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਲੇਰੀਆ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੀਗੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿ ਗਏ then eventually even Bhai Sahib had to go into the city because they had to go for whatever saman was needed. They had to go into the city. When it was their turn now to go, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ. So after the 5th day ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਰਣਧੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹ ਬੈੱਡ ਤੇ ਉਹ ਡਿੱਗ ਪਏ ਉਹ ਬੈੱਡ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਉੱਠ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਜਨ ਸੀਗੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਸੀ they brought loads of different ਦਵਾਈਆਂ to ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਰਣਧੀਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਸਾਰੇ ਦਵਾਈਆਂ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦਵਾਈਆਂ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਹਫ਼ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਦਵਾਈਆਂ ਲੈਣੀਆਂ ਹਨਾ that you've given all these to my father he hasn't got better why should I take your ਦਵਾਈ ਹਨਾ and then they started to pressure ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ they said in 24 hours your father's going to die his ਹਾਲਤ at the moment is so bad that they said ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਜੀਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ is not possible very small time they're going to die there's no hope left there's no one here but you and if you don't do your father's seva you're just a kritikan then how much your father has done for you and you're so ungrateful and you're not even taking the medicine to cure yourself and you're so stubborn that you're not going to take the medicine ਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਤੇ ਵਰਕ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਮੈਡੀਸਨ ਹੈਗਾ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੀਡ ਯੋਰ ਮੈਡੀਸਨ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਰਿਪਲਾਈ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਂਗਰੀ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਵੀ ਗੋਇੰ ਟੂ ਚੱਕ ਯੂ ਆਊਟ ਦ ਹਸਪੀਟਲ because they're thinking they're not even taking the medicines. Why should we keep them here? You know? They if you don't take these powders once I come back, so the doctor said, I'm going to go. Once I come back, if you haven't taken all the medicine, I'm going to chuck you out and I'll chuck your dying father. ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਕੋਈ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥ੍ਰੈਟਸ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਥੋੜਾ ਹਿੰਮਤ ਕੀਤਾ got off his bed, went near his father who's on the other side of the room. And his father was unconscious. His pulse was very slow. His hands and feet were cold. He couldn't see or hear. He was just unconscious for the past few days. So ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਿਸ਼ਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਿਤਾ ਨੂੰ they weren't able to pass urine and ਜਿਹੜਾ catheter ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਪਿਸ਼ਾਬ ਨਿਕਲਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀ ਪਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਰਿਹਾ so you could say they were in a very very bad state ਤੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯੂਰਿਨ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਸਪਰੈਡ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਹੋਪ ਆਫ ਹਿਜ਼ ਸਰਵਾਈਵਲ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਸੀ ਕਿ ਸੈਂਡ ਅ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਹੋਮ ਐਂਡ ਟੈਲ ਯੂਰ ਫੈਮਿਲੀ ਇਫ ਦੇ ਵਾਂਟ ਟੂ ਮੀਟ ਯੂਰ ਫਾਦਰ ਕਮ ਫॉर ਦ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਪਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਪਏ ਸੀ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਸੀ ਸੋ ਦੇ couldn't do anything they were so weak themselves due to the malaria ਉਸ ਸਮੇਂ ਨਾ ਅੰਦਰੋਂ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਿ ਆਪ ਬੀਨ ਰੀਡਿੰਗ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਆ ਕਿ ਸਰਬ ਰੋਗ ਕਾ ਔਖਦ ਨਾਮ ਤੇ when you're disappointed from all sides when everything fails then you turn to Maharaj you turn to Guru Sahib ਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ wrapped themselves in their kambal and in full concentration even though they were so ill they started doing Japji Sahib and their surti they couldn't speak they had no ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸ਼ਕਤੀ ਨਹੀਂ ਸੀ to speak they were so weak themselves ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਸੁਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ meaning without moving their tongue they had done so much abhyas of Japji Sahib already that very fast they could do Japji Sahib and they did Japji Sahib 5 times in the surti ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਕੀਤੇ and when they started the 6th Japji Sahib their mind stopped at manne ki paudi they couldn't go further from manne ki paudi ਜਿਹੜੇ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪੌੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਆ ਉੱਤੇ ਫਿਕਸੇਟ ਹੋ ਗਿਆ some kirpa happened and they couldn't go past that paudi they got so much anand from that they kept doing jap of manne ki gat kahi na jaye those paudiya again and again and again and again ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਠ ਤੋਂ ਅਗਾ ਤੁਰੇ ਹੀ ਨਾ it's like something was stopping them they couldn't go further than that
ਉਹ ਕਰੀ ਗਏ ਤੇ when they came out of that state, that anand they were getting from that part, when they came out, when their surti entered back into the normal world, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਰੀਰ ਪਸੀਨਾ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਆ, their whole body is sweating, and they themselves felt like their illness had just disappeared. They had regained their strength again. They badi sheti, they got up and they went to the other side of the room. They thought, let's see how my father is. And they saw that their father, who for the past 3-4 days couldn't pass urine, the bowl or the bag was full of urine. And so in that time, the urine had passed, their pulse was now okay, and their breath, which is Bella, is rattling, hun theek siga. They holi pita ji ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਉਰਦੂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੋਲਦੇ ਸੀ. They would speak Urdu. And these are the words that Bhai Sahib Ji writes in their book. Their father said, and they say that it looked like they had just come out of a dungi samadhi, their father. And they opened their eyes and they said, Beta, koi shakhs mere kanon mein kitni der se manne ki paudi pad raha hai aur mujhko bahut surur anand aa raha hai. Someone in my ears, I remember Bhai Sahib Ji wasn't reading this out loud, they're doing it in the surti. Someone in my ears for a very long time has been reading Manne Ki Paudi again and again, and I'm getting some inexplainable anand from it. And then inni gal keh ke dobara akkha band ho gaya. And when Bhai Sahib Ji said that ki main khada hi aa muhara kaal purkh de shukr dhannawad vich jud piya, started doing shukr of WhyGuru, dhannawad to WhyGuru. It says loo vichoo shukr di dhun utte from every hair. The awaaj of ਧੰਨਵਾਦ of shukr was coming. That meaning I was so in tune in that. So ਉਹ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ, ਪਿਤਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇ ਨਾਲ. ਤੇ when the doctor came, he was happy. And you listened to my advice. You had the medicine. You're fine now. You should have listened to me first. ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆਹ ਦੇਖ ਟੇਬਲ. Look at your table. All your medicines are still there. I haven't touched any of them. ਉਹ ਇੰਨਾ shocked ਹੋ ਗਿਆ. ਕਹਿੰਦਾ ਬੁਖਾਰ ਕੈਸੇ ਦੂਰ ਹੁਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ? Bhai Sahib Ji ਕਹਿੰਦੇ forget me, go look at my father. And when he looked at his father, he's speechless. When he could actually speak, he goes, ye kya jadoo hua? What is this magic? He's about to die. ਇਹਦਾ ਮਰਨਾ ਸੀਗਾ. ਤੇ Bhai Sahib Ji ਦੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਬੋਲਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਮੰਨੇ ਕੀ ਪੌੜੀ ਕੀ ਜਾਦੂ ਹੈ. This is the magic of ਮੰਨੇ ਕੀ ਪੌੜੀ. So ਇਤਨੀ ਕਹਿ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ डॉक्टर नु कहते कि हमको मन्ने की पौड़ी के ध्यान से मत उच्चाट करो, हमारे कानों में मन्ने की पौड़ी की गूंज आ रही है. Even after that time that Bhai Sahib Ji stopped the part of Japji Sahib, even then Bhai Sahib Ji's father is saying to the doctor, stop annoying me. In my ears I can hear the part of Manne Ki Paudi. I'm getting that anand, don't disturb me. ਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ Bhai Sahib Ji ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ I said to the doctor, ਸਰਬ ਰੋਗ ਕਾ ਔਖਦ ਨਾਮ ਇਹੀ ਜਾਦੂ ਹੈ. This is the magic, this is the magic, this is the power of ਗੁਰਬਾਣੀ. ਤੇ ਇਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ that when this happened ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ 10 ਗੁਣਾ ਵਧੇਰਾ ਭਰੋਸਾ ਬਾਣੀ ਦੀ ਬਰਕਤ ਤੇ ਨਾਮ ਕਲਾ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਪ੍ਰਥਾਏ ਹੋ ਗਿਆ. That I had faith before in ਗੁਰਬਾਣੀ. When this happened, it just strengthened it 100 times, 10 times more. ਜਿੰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ 10 ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਹੋ ਗਿਆ. ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਇੰਨਾ ਕਹਿ ਲਓ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੋ ਗਈ ਨਾ, ਫਿਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ. ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆ. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣਾ, ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ੇ ਚੜ੍ਹਨਾ. If you enjoyed this video, be sure to check out the full podcast on our second channel, BoS TV. And don't forget to like, share and subscribe. Let's get it to 10K subs.